Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua pelajar dan pendengar. Kali ini kita akan bincangkan mengenai masih lagi volume, tetapi volume yang melibatkan cylindrical shell. Ya. So jadi idea dia adalah kita nak dapatkan volume ya. So kalau kita lihat visual kat sini, jadi sebenarnya kita nak cari volume this part. Tetapi for cylindrical shell, so dia kata cylindrical shell generated by the rectangle. Jadi kalau kita perhatikan dekat sini, tengok ya, kalau saya besarkan sikit, okay, kita nak cari volume this part. Dan this part dia consist of apa ni? Nilai apa ni? Nilai X, betul tak? Nilai X. Dia adalah based on the X axis. Tetapi apabila kita menyebut cylindrical shell, jadi dia akan somehow dia akan rotate kan along the Y axis. So macam tu. Tetapi nilai itu adalah nilai-nilai X. Yeah? So dalam kes yang macam ni, apabila kita nak mencari volume, dia adalah berdasarkan dx. Cuma apabila cylindrical ini kita sebut cylindrical shell, maka dia ada hubung kaitkan dengan the Y axis. So jangan keliru ya, sebabnya kalau kita lihat takrifan mengenai volume by cylindrical shell seperti yang kita nampak dekat sini, kita akan perasan ada perkataan ini. Kalau kita baca semua ni dan then the volume V of the solid of revolution that is generated by revolving the region R about the Y axis is given by ini. So dia kena sebut Y axis tu sebab kalau kita lihat yang cylindrical, dia akan rotate macam ni. Ya, dan dia memang hit the Y axis. Tetapi kita menggunakan dx. Okey, pasal nilai ni di sini. Cuma ayat untuk takrifan dia ada menyentuh perkataan Y axis. Saya cuma tak nak kamu keliru bila sebut Y axis kamu buat sini dy. Salah ya? So ini Y axis ni adalah melambangkan cylindrical shell dan dia tetap akan dx. Macam tu ya. Alright. So jadi ringkasnya ini adalah satu formula Satu formula, jadi saya ringkaskan kat sini. Untuk formula yang melibatkan cylindrical shell, yang pertama sekali kita ada yang ni, sama seperti yang dekat atas tadi tu, yang ni dan yang kedua, ini kalau dia melibatkan satu curve fx, dan kalau dia melibatkan dua curve macam ni, dua curve, dia melibatkan fx tolak gx. So which one yang kena tolak, kita kena perhatikan baik-baik. Dia sama seperti volume yang kita belajar dalam teaching video sebelum ini. Cuma yang ini tak ada kuasa 2 lah ya. Dia ada apa? Dia ada 2 pi x. Right? Dia ada 2 pi x. Dia tak ada square. Ini adalah for cylindrical shell. Okay, we go to our first example here. Cuba kita lihat. So jadi nampak tak? Use cylindrical shell. Okay, bila ada perkataan ini, kita kena beware, kita ada rumus yang seperti di atas tadi tu. So kita lihat ada berapa curve diberi. Hanya satu curve diberi sini. Y sama dengan square root of x. Dan kita diberi nilai x1 dan x4. Yeah, and the x-axis is revolve about the y-axis. So ini merujuk kepada penggunaan cylindrical shell. Tetapi kita menggunakan dx. Okay. So, by using the formula given yang saya tulis tadi tu, maka kita tulis semula formula tu, kita isikan semua maklumat. 2 pi x ini memang confirm. Ini adalah fx dia dan jangan lupa dia mesti dx. Dan ini adalah 1/4. Dan kita buat kamiran ini seperti biasa, masukkan all the limit, batas bawah dan batas atas, dan it will end up dengan jawapan 1 to 4 pi over 1 to 4 pi over 5 or equivalent lah. Okay, ini contoh yang pertama. Contoh yang kedua, kita lihat. Kita baca dulu. Adakah dia cylindrical shell ke bukan? Ya, dia melibatkan cylindrical shell dan dia kata ada
dua curve kat sini. Okey, dua curve ni kena hati-hati ya. Sebab kita tak tahu yang mana kena tolak yang mana. Okey, dan point pun tidak diberi. Dia tidak beri apa-apa. Okey, jadi clue dia adalah kalau tidak diberi apa-apa point, maka kita kena cari menggunakan kena cari intersection point. Alright, kena cari intersection point dan cubalah lakar-lakarkan curve, kedua-dua curve ini. Ya, yang penting dia melibatkan dx. Jadi bila melibatkan dx, apabila kita try to find the intersection point, yang paling penting adalah nilai-nilai x. Nilai y tak perlu. Jadi when we try to sketch the graph, kita dapat macam ni. Ini adalah graph sketching dia. So jadi kita ada y kuasa 2 yang bawah ni, dan y sama dengan x adalah garis lurus kat sini. Dan sebenarnya intersection point dia adalah 1, 1. Ya, di mana x ni berapa? X dia 0, 1 dan nilai y dia 0, 1. Tapi nilai y kita tak nak pertimbangkan, kita hanya pertimbangkan nilai x saja ya, sebab kita akan gunakan dx. Jadi by looking at this graph, nampak tak garis lurus y sama dengan x ini kat atas dan y sama dengan x squared ni dekat bawah kan? So agak-agak yang mana satu tolak mana satu? Untuk kita dapatkan luas lorikan dekat tengah-tengah yang R ni, region ni. Yang mana satu tolak mana satu? Okey. So garis lurus ini tolak garis lengkung. Ya, garis lurus ini kena tolak garis lengkung. So maknanya x tolak x kuasa 2 baru dapat R. Jadi dengan menggunakan rumus ini ya, x tolak x kuasa 2. Ya, garis lurus tolak garis lengkung. So 0, 1. Teruskan pengiraan, kita integrate seperti biasa dan kita akan dapat jawapan pi over 6. Okay guys, so itu sahaja untuk teaching video kali ini. See you in the next video. Thanks for watching.